Musica Ciao ragazzi sono foolish e benvenuti in un nuovo video Oggi giocheremo a zig zag Lo scopo del gioco come vedete è Non far cadere la palla Aldi fuori di questa madonna La proagine di foolish Guardalo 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 Mamma mia Più o meno è più o meno Ok 40 Fatemi sapere nei commenti a quanto siete arrivati Perché io Io con i giochi Cioè posso anche recensire tutti i giochi Che volete Posso anche trovarvi il gioco per android Più infimo che esista Che voi non scoprirete mai nella vostra vita E che è bellissimo Ma giocarci io faccio pietà Madonna santissima Ma come Cioè ci sa la gente che Non mette le partite di code Dove non fa almeno 30 40 50 kill Se io dovrei fare una cosa del genere Cioè la mia vita sarebbe finita Non ce la farei mai Ma do Calma Dai Siamo tutti con te Dai Ok a posto Ne ho prese due Quattro Sei Madonna santa La rubia Che hai Tu per tu Ah Ok dai Ho ripreso la mano Dai ho ripreso la mano Solo riprendo un po' la mano Il cazzo Il cazzo Il cazzo Ok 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 Ce la siamo a fa Ce la siamo a fa A posto Più due Più due Più due Ma vaffanculo il due Non lo voglio E arriverà Ok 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 Va benissimo Sono sempre di ok Ok come le radio Ok Ragazzi siete carichi Nelle radio dicono Quei nomi delle canzoni Che tu non capisci un cazzo Tipo E oggi sentiamo Questa non è Deve E tu Eh Che cazzeritto E adammisci la zamba Che facciamo un brasse E' sempre così Perché no Ma da Ma da Ma io Devo arrivare a 100 Ma Sto video non lo Poi Oh io Ora ho detto a 100 Scommettiamo che tipo tra Un quarto d'ora di video Che per voi saranno Due minuti penso Eh Dirò No no Facciamo che arrivo a 55 Sicuro Perché a 100 Non penso che ci arriverò Are you seriously? Ah Due in più Wow Wow Allora ora si Che mi sento felice Grazie Grazie Vabbè che avrei già vinto la sfida Che farei tra 15 minuti Però Perché non l'ho girata? Ma no La devo fare La devo fare con la barra spettratrice Non me ne fotte un cazzo Che si sente nel video Ma per Non mi mostrare quel coso Mi hai rotto le coglia Mi hai Me le hai sfrantumate Ah Ok Con la barra spettratrice Vai Forse mi trovo meglio Oh Madonna Oh mio Dio È più facile su Android Secondo me Veramente Perché qua Qua un po' È un po' strano da fare Non lo so Sembra che non ti trovi mai Precisamente preciso Al millesimo di preciso Eh Dai Ce la possiamo fare Why you Ce la possiamo Non ce la possiamo Un cazzo Un cazzo Ce la possiamo fare So a morire Mamma mia No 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 Io Io mi incazzo troppo Io mi incazzo troppo Io A me Io morirò Io morirò Devo fare come più di poi Tutto tranquillo Tranquillo Un minuto di più di poi Sono morto 4.200 volte Ma chi se ne fotte Prendo 100 milioni al mese Chi se ne fotte Eh più di poi Beh da te Ma Lo schermo ha fatto il flip Così belle e buone Si gira tutto Si gira tutto No no Why you Dai ce la possiamo fare Ce la possiamo fare Ce la possiamo fare No no Io confido Io non confido in me Io lo so che non confido Però facciamo finta che confido in me Facciamo finta che mi fido di me Facciamo finta che Io so che Io non posso guardare il cellulare Non posso guardare il cellulare Devo guardare qui Guardiamo qui Guardiamo qui Non posso guardare il cellulare Non posso guardare il cellulare Non posso Non posso Non posso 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 Perché muoio tanto Posso benissimo Perché muoio Posso Why you No, diciamoci la verità, stavo scherzando prima Io sono un pro della madonna Cioè, ma guardatemi, dai Dai Fatemi sapere i vostri record nei commenti Ma penso che sono bazzecole A confronto ai miei belli 50 50, 52 52 Lo scorre di 52 Ma dai Ma chi mi vuole battere Ma nemmeno se viene alla Buddha Gesù Cristo in persona Ma va Ma per Devo fare un po' di Come si chiama quella cosa dell'autocontrollo Non mi ricordo Cioè, io sono morto, non fa niente Perché ho l'autocontrollo Cioè, avete capito che figata sta cosa Sono morto di nuovo, non fa niente Perché ho l'autocontrollo Sono morto di nuovo, non fa niente Io ho l'autocontrollo Why you Ho l'autocontrollo Non fa niente Non fa niente Ma, perché ora moriamo di nuovo Ma non fa niente Non fa niente Io ho l'autocontrollo Ho l' Vi dico che ho l'autocontrollo Ho l'autocontrollo Ce l'ho, ce l'ho, punto Vi ho detto che ce l'ho Spero che il video vi sia piaciuto Vi ricordo di lasciare un mi piace Un commento Tutti i link li trovate in descrizione Anche nella mia pagina di Facebook Che si chiama I migliori giochi Che ve ne trovate Di niente Ci vediamo al prossimo video Ciao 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 ciao